Ndosi dombla bia na dibua mama dibet be mbulu koliloba na mwaba na benei. Ambula sawa botiana manfena te na okampo abasengeli bandolo bailimba likalo ya loba bedi. Abinya bese lukotome boso bajenela nyule kongula likalo TV. Mbuwa loba bedi na sangwa onyambuwa onja muna loba bedi tete pisa ndumba kinya maso. Jongola bambambe di matube euda longe ba masoma owa idiba bwami. Botia be baedi oben balongele manyolo obene pe babena ba mabole bolo bawita witane na mbuwa nyale boso. Botia obe baedi oben mania mama kotele mbuabu na bawinge miano mawalane mo oboso. Oben pe bane bangu bamkubo bamongele nde baamene na mulomba bakwande dibe na beno. Wanji tasonde punda kuan ebanja na tumbala mbuwa ditande epasa muyuwa. Momanya mbabenga te mwena mutamu yabe. Okokala o mutamu kusa ne mbuwa. Sode etika na uma ye na yitayibola mongu dina abote yelunge lao ayambe pe. Wenge so mbuwa nyabulia ndi mutunji. Wenge so mbuwa nyabwa ndi mutunji kamiyanga duye. Wenge so mbuwa emungwa ndi mutu ukusa miyanga duwe. Biso ban dini jaja nende dinanda ne miyanga du mbusa mundi na dibene to umayena lani yeno nyindi. Ambua sawa dimbia soma ni amena masima tembe yewa, dimbia soma ni amena masima kayewa, dimbia mani amena masima suele wa. Mbuwa nde nyawele eboko ende ne kumba. Eboko ende ne yema yange mbuwa ya bolonende eduba mbuwa. Etom na edube, etoma mutatedi otata mbuwa u. Loba bedio boso, loba bedio mlema, mbuwa sawa londona selele.